В бой! Завод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Танк горит. Повреждена рация. Радиус. Танк уничтожен. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Заряжающий контужен. Скорость перезарядки снижена. Гусеница разбита. Движение невозможно. Бой начинается. Вирусная база данных успешно обновлена. Бой начинается. Пробитие. Скорость движения и поворотов снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Не пробил. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница восстановлена. Гусеница сбита, движение невозможно. Гусеница сбита, движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Броня не пробита. Гусеница сбита, движение невозможно. приехали.